Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa mwendonĩ wa saa 1:30 ndiũkethya na kũũthokya nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 27 ma mwei wa katano mwaka nĩ wa 2023. Ĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo aa kwĩsĩla nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ kauta nĩmaendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 ĩtina wa mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Kwamona. Minista mũvĩanĩ wa ũtalii Penina Malonza kũnengane lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ nyamũ sya kĩtheka kũya Mwingĩ. Mũmbunge wa Yala Hassan Omar kũkwata mbau ndĩvi ya kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 nthĩnĩ wa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023. Na ala matwĩe ũtee wa lelũ wa Masakũ kũthi Kangundo kwenda mũvĩa wa waki wa malelũ wa KeNHA ũũngamĩe ĩseso ya kwenda kũomboa nyũmba syoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Kitui, vala andũ kauta yu tĩ nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩ mũnene wa Kitui Level 4, ĩtina wa kũkitĩkĩwa nĩ mbanga nthũku ya lelũ na ĩla yakitĩka lelũnĩ wa Thika kũthi Kitui kĩsionĩ kya Kwamona, kĩla kĩ kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ wa Kitui. Mbanga ĩĩ yakonia ngalĩ ya matatũ ii ikuaa andũ 14 ya Kina Sacco na ngalĩ ĩngĩ ya kĩmbene ĩla yumĩte mũsyĩnĩ wa Kitui yelekele Ilovi, vala akua makwata maũmĩsye mai na masembw'a sivitalĩ wa Kitui Level 4. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, ena maũvoo asu. Andũ 16 na ala me ngalĩnĩ ila syakonganĩe kĩsionĩ kya Kwamona lelũnĩ mũnene wa kuma Kitui kũthi Thika, amwe nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 ĩtina wa kũkwata maũmĩsye mai. Ngalĩ ii na ila imwe nĩ ikuaa andũ 14 ya sacco ya Kina na ĩla yumĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi yakongana na ngalĩ ya kĩmbene ĩla ĩna ndeleva weka yumĩte mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ndeleva wayo ũkwatie maũmĩsye mai. Kwĩanana na Rose Kaleche, na ũla nĩ mũtetheesya wa ndakĩtalĩ kana CHV kuma kĩsionĩ kya Kwamona, na ũla ĩtina wa mbanga ĩĩ kũkĩtĩka ũtetheeisye ndeleva wa ngalĩ ĩĩ ya kĩmbene kũsembwa sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti, o tondũ ũkũelesya. Nyie nĩ CHV kana community health volunteer, na saa 5:30, saa 5:30 nũngamĩte netelete ngalĩ nendete mathikonĩ. Mbanga nĩyeethĩwa between Kwamona na kwa Mumo, vau katĩkatĩ, na ya ngalĩ personal na Nissan. Mbanga ĩsu nĩyaũmĩsya andũ mũno, na mwene ngalĩ ya personal ĩsu nĩwakwata maũmĩsye na aumw'a nĩ community. Mpaka mwanake ũla ũkũmumasya aũmĩa, atinw'a nĩ kĩoo, elũmanĩte kũlũmana na naya MCA wa kwitũ, Charity, atũkomwe ngalĩ, na we ndanalea, akomwa ngalĩ, na osa mwanake ũsu wa personal, twoka Kitui General, na neatĩsya maũndũ makwa onthe, mpaka mwanake ũsu aitwe. O na wĩ o vo, nĩ kana namo akua ala angĩ me ngalĩnĩ ĩĩ ya matatũ na ala makwatie maũmĩsye masembiswe sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 nĩ maofisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Matinyani, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Nake ndeleva wa Nissan ĩĩ ya Kina Sacco, Johnson Malandi, na ũla watũlĩka kũu mbanganĩ ĩĩ nĩwaweta kana avĩngĩĩswe nĩ ngalĩ ĩĩ ya kĩmbene vala ũtatie kwenda kũvetanga ngalĩ yake kuma lelũnĩ, ĩndĩ ũu w'onthe waema vala ngalĩ isu ikonganie kyongo kwa kyongo na akua make kũkwata maũmĩsye. Pickup numĩte Ilovi na yumĩte kũu. Yona yũkĩte kũnĩ, na mweva nayo ngalĩ wethĩa ndeba itonyeka. Nũndũ vata ũkũtanĩa kũu kaũmĩsya andũ asu onthe. Aya, ĩla nonokĩte vyũ nakĩta ũvunga metho. Nĩandika nũndũ nona nũkũngonga. Oka ĩndĩ oka twakongana ĩndĩ ngalũko yakwa nake. Na ovu ndiumwe, nona pickup ĩsu inyokĩ. Thĩna ũngĩ wĩ nthĩnĩ. Wekw'a vu kĩthekanĩ. Nona ta ĩvika. Rose Kaleche ĩiweta kwĩthĩa mbanga sya lelũ syĩkaathĩte mũno, mo ta matakĩtalĩ ma ndũanĩ mena kĩanda kya kũthũkũma mwene nthĩ. Ayenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũĩkĩĩthya mena syĩndũ sya kwonany'a kana mo nĩ matakĩtalĩ ma ndũanĩ. Aithingĩlĩla lelũ ũũ wa kuma Kitui kũthi Thika wĩthĩĩtwe wĩ na mbanga mbingĩ, na tũmũndũ nĩtwaĩle kwĩkĩwa kũsiĩĩa ngalĩ kũsemba mũno, vala ũtalo mũnene wa andũ ũminĩte na kũũmĩa na angĩ kũtiwa nĩ thayũ kumana na mbanga sya lelũ. Ĩno ya personal ĩĩ na mũndũ ũmwe. Community health volunteers tũsomethetw'e ũndũ ũla waumĩla, twambe kwosa w'o mbee. Kyathĩ kyũngamĩe nĩ kwĩthĩa ũsu ũkũthikwa e na andũ angĩ momũthika, ona nyie ndikwendaa kwĩka ũndũ. Ĩndĩ ũndũ waumĩla kĩsionĩ, nĩtwosaa mwanya. Na nĩ kĩla kĩngĩ tũkwenda nĩ gloves na badge. Ĩndĩ twavika sivitalĩ General nĩtwaũndũmĩwa nesa, ndakĩtalĩ nĩsyosa ĩla positive, na ndinona thĩna ona ũmwe. Ĩte na mbanga mbingĩ vyũ, na kethĩa nĩ vai vongelangĩtwe tũ bumps, nũndũ twolange speed. Nĩkwĩthĩa mbanga kĩla kyumwa nũkwĩw'a mbanga, na mbanga ĩsu ĩkyũmĩsya. Last week nĩnaumĩte Kavati, na neethĩa mbanga yeekwa nĩ mũndũ wa mota na ngalĩ, na nĩnamwosa nake namwete o vaa. Ũu w'onthe ũyũka ĩtina wa mbanga ĩngĩ kũkũsĩĩwa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Katutu, vala ngalĩ ĩla ĩkuĩte athũkũmi ma ndongoi ya aka kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, Irene Kasalu, ĩkonganie na kamota kĩsionĩ kya Katutu, vala kyumĩte kyathĩnĩ kya mboya kya kyama kya Wiper, kũla kĩũtwaiwe kũya Yatta mũsyĩ kwa Kalonzo Musyoka, vala makwatie maũmĩsyo na kũũitwa na kwĩnũka. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui nĩ kana nake minista mũvĩanĩ wa ũtalii na kĩthĩo, Penina Malonza, nĩwatambũka kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ vamwe na Mwingi ya katĩ, na vala wanengane lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe maivithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Katĩ wa ene nthĩ ala mavikĩe kwĩthĩwa maitetheka nĩ kuma ndũanĩ ya Nguni, Ngomeni, vamwe na wodi ya Waita. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, ngalĩkonĩ sya Mwingi, ũla nĩ Lina Mũsangi, ena maũvoo asu kwa ũliku. Mbee wa ekali 2000 kuma Mwingi ya katĩ, Mwingi ya ĩũlũ vamwe na Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, kwĩ mũthenyanĩ wa sua nĩmakwata ũtethyo wa lĩu, na ala methĩĩtwe malĩu moo manangĩtwe nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ĩseso ĩla yatwaĩĩswe nĩ minista mũvĩanĩ wa nyamũ ii sya kĩthekanĩ Mwandu, Penina Malonza. Oneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũaa lĩu ũũ kwĩ ene nthĩ wodinĩ ya Waita Mwingi ya katĩ, ĩseso ĩla yatwaĩĩswe sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩvũĩ, Mwandu Penina nĩwaweta kana mavikie na kwosa ĩtambya yĩĩ ya kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ aa lĩu, ĩtina wamo kwĩthĩwa kwa ĩvinda methĩĩtwe maũtalany'a mawasyo ala maumanĩtwe na nyamũ ii sya kĩthekanĩ. Ambapo nimeweza kupeana chakula kwa wale watu wameathiriwa mimea yao na mashamba yao na ng'ombe zao na wanyamapori. Niliweza kutembea eneo hili wakati kulikuwa na hiyo conflict, na nikawaahidi wakati nitasaidika na niombe kidogo msaada, nitaweza kuwaletea, na ndipo nimerudi mara ya pili ili niwapee huu msaada wenye niliwaahidi. Nimeweza kupeana magunia 300 ya mchele, magunia 150 pale Musofo in Nguni ward, na hapa Waita magunia 150. Na hii chakula inaenda kwa familia zenye mashamba yao iliathiriwa na wanyamapori, lakini pia inaenda kwa community wote, kwa sababu pia wao wote wamekuwa wakisaidiana pamoja na serikali katika kuchunga hao wanyama. O kavindanĩ kau, Penina nĩwamataa ene nthĩ kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kũu, oweta kana nyamũ ii nĩ sya ũunĩko mũnene kũla kwĩ mwene nthĩ, na kũsũvĩa nyamũ ii nĩ kũĩkĩĩthya ũthwii kauntinĩ ya Kitui. Watu wa Mwingi nimewaambia pia, wanyama wa porini ni fedha, ambapo mtaweza kuweka sanctuaries za snakes, watu waangalie, mpate pesa. Mtaweza kuweka hii reserve yenu, muitengeneze vizuri, nilete wanyama. Kitui County ianze kubenefit kutoka kwa wanyama porini, badala ya hao elephant kulipa kukula mimea yetu siku zote na kulia, tukuwe tunaweza pata faida. Kwa hivyo mimi hayo ndio nimeweza kuzungumza na community, na community iko very receptive, na wamesema watasaidiana pamoja na county na serikali kubwa ili tuhakikishe haya yametendeka. Asante. Kila wakati kuna jambo, huwa mnapigia chief ama mnapigia wale officers ambao wako katika ofisi ya KWS huko pande ya Mwingi. Kwa hivyo asanteni sana. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Waita, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ene nthĩ kũthĩnw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ kũya kauntinĩ ya Makueni, nake County Commissioner na ũla nĩ William Kaimba nĩwenda mũvea wa nyamũ sya, kana mũvea wa nyamũ na ũtalii ũkunĩkĩle makoani ma andũ ala momĩtw'e kana kũawa nĩ nyamũ sya kĩtheka. Kũu aiweta vena makoani mbee wa, kana mena ũtalo wa 336, vala andũ amwe momĩtw'e na angĩ makavikĩa kwĩthĩwa namo mayũawa nĩ nyamũ sya ithekanĩ. Nĩwenda minista mũvĩanĩ wa ũtalii Penina Malonza kũsisya ũndũ mũvĩa ũũ ũtonya ũkatĩĩa ndĩvi sya andũ ala momĩtw'e kana mĩsyĩ ĩla yaĩtye andũ moo kumana na kũawa nĩ nyamũ ii sya kĩthekanĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo, ena livoti ĩsu. Nĩ kavindanĩ kala minista mũvĩanĩ wa nyamũ sya ithekanĩ na ũtalii ethokete Makueni mwĩsonĩ wa kyumwa kĩĩ kũvingũa mũradi ũla ũvanĩĩe kũia kĩthĩo kwĩsĩla nzĩa sya kĩmatukũ aa. County Commissioner wa Makueni William Kaimba nĩwoosie ĩvuso yĩĩ kũlilikany'a mũvĩa ũũ wa nyamũ kana makoani ma andũ ala momĩtw'e nĩ nyamũ kana mĩsyĩ ĩla endwa moo mowaĩtwe nĩ nyamũ yĩetwe ũtalo wa makoani 336, na kĩtumi kĩu kwenda mũvĩa ũũ ũkalatange ndĩvi kwa andũ na famĩlĩ ii. That the people of Makueni would wish that their compensation cases are fast tracked. Currently, we have about 336 cases of various injury, including death. Kindly, madam, if this can be fast tracked, we will appreciate. Ĩngĩ, mũnene ũũ wa ũseseei Makueni nĩwatinĩa makoani ma itheka ila sietete ngusanĩsyo katĩ wa mũvea wa KWS na ene nthĩ, kũmwe ene nthĩ makĩenda maĩwe itheka ila naw'o mũvea wa KWS ũvanĩĩe ta malĩ ya silikalĩ ya kũia nyamũ. Same road leads to a land that I understand quite a number of us here have vested interest. I have no problem with the land, madam, but I would wish that that land, that there is a conflict of the settlers and the KWS. Currently, they are likely even to take us to court, the security team, because they want us to issue them with consent to subdivide that land. But as it is, it is not possible because it is contested by KWS. So, as a security team, we are asking your ministry if it can fast track this issue. Ũneeni wa County Commissioner ũka kavindanĩ kala kauntinĩ ya Makueni kaũ wa indo na nyamũ sya kĩthekanĩ ũkothaa kwĩkathĩĩa, na mũno mũno ĩvinda yĩĩ kwangĩĩe kĩalangasi. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Makueni. Namo asyai ala mena amanyĩw'a me ungu wa mũtalatala wa kĩsomo wa CBC na mekwenda kũthamya amanyĩw'a moo kuma vala masomeaa kũthi masukulunĩ angĩ, nĩmendekaa mbee wa kũvika maovisinĩ kana mavikĩe kwĩthĩwa maivika maovisinĩ ma kĩsomo ma sub-county nĩ kana mawalyũku aa mekwe mũvĩanĩ wa kĩsomo kwĩsĩla mĩtandao. Ũu waneenwa nĩ mũnini wa director wa kĩsomo sub-county-nĩ ya Kibwezi kũya kauntinĩ ya Makueni, ũla aineenaa kavindanĩ kala weethĩwa na kĩkalo na asyai sub-county-nĩ ĩsu ya Kibwezi, waweta kĩĩ kĩkwĩthĩwa kĩ kya vata nũndũ amanyĩw'a aa meeka mũtiani maũsũngĩo moo mekĩawa mĩtandaonĩ kwĩanana na sukulu ila masomeaa. Nĩ livoti yake Kennedy Mũlinge. Walany'o ũũ wa kĩsomo wa CBC ũnookie na ĩkinya yeũ ya maũsũngĩo ma mĩtiani ĩla yekwa nĩ amanyĩw'a kũtũmawa kũla kwĩ nzama ya mĩtiani ya KNEC. Peter Gakumo nĩwaweta kũthamya amanyĩw'a ma walany'o ũũ kũthi masukulu angĩ mũvea wa kĩsomo ũte na livoti ta ũũtuma amanyĩw'a aa makosa rekodi syoo sya maũsũngĩo ma mĩtiani sukulunĩ isu syĩ mbya. Wherever you are taking your child, either ni Kibwezi ama in other areas, transferring of these learners sio kama vile ilikuwako mbeleni, unatoa tu mtoto kienyeji unampeleka shule ingine. Kuna mitihani huwa wanafanya kuanzia grade 3. Unafanya mtihani, inakuwa assessed by the teachers, then after that inatumwa kwa KNEC online from grade 3 up to grade 5. Then grade 6 wanafanya mtihani ya KNEC. I want to say, if you want to transfer your learner, ensure umeitisha the assessment number. The assessment number ndio itakusaidia kutransfer huyo mtoto to another school, so that kwa sababu marks zake ziko kwa KNEC portal, iweze kuwa transferred to that other school. Vaa Gakumo enda asyai ala mekwenda kũthamya amanyĩw'a moo kwamba kũvika maovisinĩ ma mũvĩa wa kĩsomo kĩwangonĩ kya sub-county, nĩ kana moalyũku aa makekwa kũla kwĩ portal ya nzama ya KNEC, na ĩndĩ mainewa ĩthangũ ĩna maũsũngĩo ma mũmanyĩw'a woo sukulunĩ ĩsu ngũũ, nĩ kana mathi nayo sukulunĩ ĩsu yĩ mbya. Nimepata wazazi wengi wana transfer watoto, kisha baadaye, like what happened last year, watoto wengi hawakuwa na marks za grade 3, 4, 5. Na unajua kupata nao ile kale ka certificate wanapewa wakiwa grade 6, inakuwa ni combination ya ile kazi yote wamefanya wakiwa grade 4. Hiyo inaanzia 4, 5 and 6. So, ikiwa unataka kutransfer your learner, go to county office, uende wakufanyie hiyo transfer. Na kama pengine hujui where you go, ask the teacher where you are taking your child. Kũkonya amwe ma masukulu kwĩtha matena mawalany'o meanĩu ma kũkumbatĩlya kĩsomo kĩĩ kya CBC. Gakumo enda masukulu ma sekondalĩ ala me ũkuvĩnĩ na ala ma mũsingi kũtũmĩanĩa mawalany'o ala me namo, kwoou silikalĩ ĩendee na kwĩkĩa kĩthito kwongela mawalany'o aa kũĩkĩĩthya nĩmeanĩa. Wao watoto ambao wanaenda junior secondary schools, in the next 3 years, they will be joining the senior secondary school. So what we are appealing is that we work together with those junior secondary schools. Ikiwa wanataka kuuse the laboratory facilities, allow them to use those facilities. Let us assist them. We know the government haina uwezo wa kuweka laboratory kwa kila primary school, but I believe very soon they are going to do that. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ tũtiana na maũvoo asu, twelekela kũya kauntinĩ ya Mombasa, vala mũlati wa nyũmba sya matukũ aa wa Buxton Point kauntinĩ ya Mombasa no ũendeeye na kũete mawoni kĩvathũkany'o kuma kwĩ ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kĩu tene, o vamwe na ndongoi sya kĩũteti kuma kauntinĩ ĩsu. Wa oyu mĩtũkĩ e mũyũmbe wa Iyala Hassan Omar, na ũla ũkũweta kana nĩ mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa waki wa nyũmba, vala waweta kana wambĩĩsya, kana mwambĩĩsya wa mũlati ũsu Suleiman Shabal ena mũvango wa kwosa kĩtheka kya silikalĩ kũkĩtw'ĩkĩthya kyake. Omar nũkuvikie kwĩthĩwa ĩngĩ aiweta kana mũvango wa kũtilwa kwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 kya ũla wĩ ungu wa, kana kĩla kĩ ungu wa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023 nĩw'o mwaĩlu na ũla ũtonya kũĩkĩĩthya kana Akenya kana ene nthĩ nĩmaeka kũnyamaĩka. Nĩ livoti yake Angelina Mose. Hassan Omar nĩwatũla mũtĩ mwambĩĩsya wa mũlati wa Buxton Point na ũla nĩ mũyumbe wa Iyala Suleiman Shabal kwa kĩla ũkũweta kana oomolie nyũmba ila ene nthĩ mekalaa na kwaka nyũmba sya matukũ aa na kũmakenga kana makakwata nyũmba ii kwa thooa mũnini, ũndũ ũla ũtaavikĩĩa kũanĩsya. Nawaomba, manake siku tukianzisha ya mambo ya housing, mtaona ile model ya kitaifa pale Changamwe, sio hii model ya Buxton. Huwezi ukapata ardhi ya serikali ukauza kwa market rate. There must be social impact. Nimeisema hata kama Shabal ni rafiki yangu, twafanya naye East Africa, lakini hapo alitukosea. Ile ardhi ilikuwa ni ardhi na ni rasilimali ya watu wa Mombasa, kuitukua bure na kuuza katika market rate without social impact goes against the grain of public interest. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Miraj Abdullahi, na ũla waweta kana nũkũvikĩĩa kũmaũkitĩa ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kĩu kya Buxton kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata haki. Na mimi sitanyamaza mpaka watu wa Buxton wapate haki zao, mpaka watu wa Buxton warudishwe pale walipoahidiwa. Ndiyo, nilikuwa mfanyikazi wa Buxton Point, but that does not validate the inhuman that the developer wants to do to the people of Buxton. I'm here kama mama haki, na nitasimama na haki ya mtu yoyote mahali kokote, wakati wowote, without any fear of contradiction. Omar nũkũweta kana mũvango wa silikalĩ wa kũtila kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 kwĩ athũkũmi na kĩla kĩkaendaa kwĩ waki wa nyũmba nĩ mũvango mũseo na ũla ũkũĩkĩĩthya kana vaiĩ mwene nthĩ ũnavinyĩĩwa. Ĩngĩ nũkũweta kana mũvango ũũ ũkaete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ. Kwa hivyo, mimi nilikuwa nawaomba, siku tukianza hii ujenzi wa majumba, kama ni huko Likoni, kama ni Nyali, kama ni Changamwe, kama ni kwingine kokote, tukianza ujenzi wa majumba, tutahakikisha vijana wengi na kina mama wamepata ajira directly and indirectly. Mitanga italetwa na wewe ule utakuwa 3% uliweka akiba yako, utapewa kandarasi ulete michanga. Mwingine ataleta simiti, mwingine atakuwa kibarua, mama mboga atakwenda kuuza site. Pesa zitarudi mashinani ili watu waweze kujumuika kiuchumi, ili tuweze kuimarisha hali ya maisha yetu, to put food on our table and dignities to our family. Kwa hivyo, mi nawaomba. Kavindanĩ kau nĩwamakũlya ayumbe mavikie kũkwata mbau mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023 na kũeka kũũvũthya ĩweta kana wavĩtũkĩthw'a ũkaete maendeeo maingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Tunawaambia wabunge wetu waangalie ile finance bill. Pale kuna uzuri na mazuri ni mingi. William Ruto ameshukisha masala ya mikopo na anajaribu sana kuhakikisha kwamba ratiba nyingi za serikali zitaendelezwa na pesa ambazo sisi tutakusanya katika kodi. Tumeanza kupambana na ufisadi. Watu kutoka mashirika fulani fulani wamepambana, wameng'atuliwa katika makazi zao ili kuhakikisha na kuweka imani kwa Wakenya kwamba sisi tutaweza kuhakikisha kwamba tumeimarisha masala ya fight against corruption. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, na ĩndĩ nĩona mũndũ ĩ Faith aĩtye, CBC nĩ nzeo, ĩndĩ ĩkete kũnyamaasya asyai mũno. Ũla ũngĩ nĩ Agnes Mũtwini, nĩona ũtũmani waku vamwe nake Queen, kana Queen Kenyatta ambĩĩte kuma ngalĩkonĩ sya Matilikũ me mĩtambonĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Manzi Poa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Manzi Poa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Manzi Poa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Manzi Poa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Manzi Poa, chaguo letu, afya yetu. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ ala matwĩe ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kangundo na ala nyũmba syoo syĩkĩĩtwe mũkululo mũtune nĩmendaa silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ mũvĩa wa waki wa malelũ KeNHA yĩũngamye ĩseso ya kwenda kũmaomboea nyũmba nũndũ aingĩ maina kũndũ matonya ũthamĩĩa na manengetwe notisi ya ĩvinda ĩkuvĩ mũno ya kũthama vate mawalany'o ma kũĩvwa malĩ yoo. Nake MCA wa wodi ya Mũtitũnĩ ndaathana kũkwatĩanĩa na ene nthĩ na atongoi onthe kĩthitonĩ kauntinĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ asu nĩmakwata aki na nĩmethĩwa kana nĩkwethĩwa na ũtheu ĩsesonĩ yĩu. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Mwongela, etũelesya mbeange. Matukũ mathelu nĩtũnoonie andũ mooka mambĩĩa ĩkya tevu, na tĩisaanĩw'a kwĩkanw'a ata toona mambĩĩa ĩnzĩla ituĩ ĩtina wa nduka sitũ, na ĩndĩ twĩ mayaa twoona andũ angĩ namo mooka mambĩĩa ũikũna X. Ona mũndũ aivenwa kĩndũ ndatavaw'a akewa, "Ũnĩ ngooka kwosa kĩndũ kĩla kyaku." Nĩ kĩĩo kya ene nthĩ ala matũĩte vakuvĩ na lelũ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo, na ala me mũisyonĩ wa kwasya malĩ yoo, ethĩwa silikalĩ nĩkwĩanĩsya mũvango wa kũomboa na kũveta nyũmba syoo ila siwetwa ta syakĩtwe isionĩ ila malelũ mavanĩĩwe kwĩsĩla kana road reserve. Amwe katĩnĩ ma ene plot isu ona nĩmawaie ona mayũkĩlaa nyũmba. Ene nthĩ aa yu maelesya kana vaina atwaĩw'a ũneenany'a na wa ĩtambya yu ya kũmaveta kũtwaĩw'a, ũndũ ũla ĩngĩ aingĩ moo meũseng'a nĩkĩ mataatavw'a mbeenĩ matanamba kwaka nyũmba isu, nũndũ nĩmateie matambya ala maĩlĩte na moosa mavalũa kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ. W'o ngũkũlya atĩĩ, silikalĩ twĩũmĩa mũtwenĩ nũndũ nyie takwa personal, vinya ũla ndũasya matukũ ala nĩkalĩte nyũmbanĩ isu syakwa kana plot isu namina kwaka, Ũũ nĩ mwaka wa 60. Na ndyaka, ndyaanengwa notisi kana ngewa nakĩte lelũ. Nĩnookie nathimĩwa nĩ kanzũ o ũndũ vaĩlĩte, na nanengwa mavalũa onthe ma go ahead, na nyie naaka plot syakwa itatũ. Na yu nĩĩwa nĩthame, nĩthama nĩthi va nthĩnĩ wa myei 3, na nĩvo nanangie vinya wakwa w'onthe, nĩvo ve vinya ũla nĩ naw'o w'onthe. Yu o na ngewa nĩomboe nyũmba isu, o na kũomboa ndi na mbesa sya kũomboethya eka kũthama. Ũthuo na maaũ ndyĩtonya kũthi ũmantha vandũ vangĩ. Nakũlya atĩĩ, na yu nĩũkĩla nĩ va? Kwa kĩĩo kyakwa nĩkũlya ĩ, myaka ĩsu nĩkalĩte silikalĩ, ndiũmũkũlya mwĩw'e kĩĩo kitũ. Yu twĩthi va, na tĩenda vandũ vangĩ va, na vai vandũ vangĩ tĩtonya kũthi, na nĩtĩnengetwe ndĩiti sya kwĩwa vaa nĩtĩĩvetanga, o na tĩinamba ũkũlw'a ĩ, tĩthi tĩnewe kyaũ, na tĩĩvetanga vu tĩthi va? Na itheka iw'o syĩ na vinya ĩ, maũndũ iw'o me na vinya ĩ, o na tii ndululu, tii na kyaũ, no twĩndũ tĩtesaa tũnini ĩ. Yu mayenda atongoi onthe vaa kauntinĩ ya Masakũ, evo ngavana, seneta, mũyumbe, katĩ wa angĩ, makwatĩanĩe vamwe na kũmatetea maikavenwe itheka syoo, nũndũ aingĩ moo maina kũndũ matonya ũthamĩĩa, na vaina mũvango wa silikalĩ kũmaĩva wasyo ũla ũmekũmbĩla. Kũlya silikalĩ, seneta, Wavinya, ngavana, matũtetheesye na MP Caleb, mũtũtetheesye nũndũ nyũmba isu ene ona na kũũ zaidi ya sana, na kũũ vyũ, ũkethĩa wasisya mũndũ, we nyũmba ĩsu ĩkaomboa nĩ tothi yayo. Nake MCA wa ward ĩno ya Mũtitũnĩ Joanna Mũnyao nĩwaumbũla kana nũkũendeea na ũtetea ene nthĩ aa na kũĩkĩĩthya kana nzĩa ila syaĩlĩte sya kũmavetanga nĩsyaatĩĩwa. Ndenda ĩngĩ mũvĩa ũsu wa waki wa malelũ wongelange ĩvinda yĩla ene nthĩ aa manengetwe kũveta myako na malĩ ĩla yĩ malelũnĩ. Nonete kwa andũ makwa kana KeNHA nĩnookie na yeekĩa X myako ĩla yĩ lelũnĩ wa Machakos Kangundo Road, especially kĩsionĩ kya Mũtitũnĩ, Kaloleni, Kamũthanga na Kũsongou. Andũ amwe, andũ asu nĩmanengetwe notice ya mĩthenya 30, na mĩthenya 30 kwa andũ asu mena ũkwati wa nthĩ, na twĩneenea ĩũlũ wa kana myako ĩsu yĩ yakwa kana serikali nĩyo ya approve myako ĩsu. Tĩĩkũlany'a kana serikali yaĩle kũ approve mũndũ akake mwako vandũ o yĩsĩ vayaĩlĩte. Na nũndũ nĩmo ma approve myako yakwa, twĩnenga andũ maitũ notice ya mĩthenya 30 nĩ kana maume vau maende va. O ĩngĩ ndakũlya mũvĩa ũsu ũtwaĩĩsye ũneenany'a na ene nthĩ kana public participation mbee wa kũtwaĩĩsya ĩsesyo ya kũomboa nyũmba na kũveta malĩ ĩsu. Participation, andũ makaelew'a nĩ kyaũ kĩendee, na makaeka ũnengwa notice ya mĩthenya 30, na tĩikũlany'a compensation yaĩle kwĩkwata, nũndũ andũ amwe ona maina ũkwati, angĩ mũndũ aamũkie ethĩa ũmae no vo ũtũaa, ona mwĩao ũla wa adverse possession, kana mũndũ ekala vandũ myaka 12, nĩwaĩle o naw'o kwĩtha ũ apply nũndũ wĩkũa mũndũ nĩ kana aende va. Kwoou nĩenda ũkũlya serikali o tĩyete maendeeo, nũndũ tĩilea maendeeo, tĩ mind andũ maitũ na tũ mind ene nthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mũtitũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ ya Masakũ, nĩ kana nayo silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa maũndũ ma mĩvaĩ nĩmavikĩte kana nĩmavathĩte kĩmanza kya silingi milioni 15 sya kwaka na kwaĩlya mũsyĩ wa ũthĩnĩkĩa andũ ala makũnĩkĩte nĩ kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kana ĩla yĩsĩkĩe ta gender based violence, na mũno mũno amwaitũ. Ũvoo ũũ nĩ kuma kwĩ minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma amũika, mĩvaĩ na mathaũ, Onesmus Muasya, ũla waneenaa kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kĩ mwanya kya kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kĩla kyatwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium. Ile nyumba yetu iko na vyumba ndani yake 32, na hii mwaka tumetenga pesa ndio tu make sure imeanza kufanya kazi. Ukiona kesi ya dhuluma ya jinsia, ripoti kwa polisi ndio sheria ichukue mkondo wake. Hii mwaka tumetenga milioni 15, lakini kuendesha operesheni kwa hiyo senta inahitaji milioni 30 kwa zile. Syĩ, nĩasya kwa kyumwa tũkwataa andũ ta 10, kuma different police stations, tũkewa nginya syana, tũkakwata iveti ivũiwe, tũkakwata aũme mavukusiwe kwoo. Kwoou the figures normally are increasing, and especially ĩla kwĩna thĩna wa mbesa, ĩla kwĩna maũndũ, ĩla kwĩna maũndũ twasye thĩna wa mbesa, na ĩla kũnaĩ na maũndũ ma corona, tũnakwataa cases mbingĩ. Kwoou in a week we could get 10 from different sub-counties. Na officers that are in different sub-counties, ala tũthũkũmaa namo kwĩka awareness. We also have, or rather we have gender-based violence technical team, ĩla tũthũkũmaa nayo nũndũ wa train our officers, and also we go to homes where such issues nĩsyoka, tũkai tũkaneena namo. Na with the support of the national government, nĩ to ensure that vai nyumba kumi kũdeal na cases isu, nũndũ we have realized andũ aingĩ manadealia na nyumba kumi, which is not acceptable. Tũitiana na maũvoo asu angĩ, nĩ kana nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana nĩwethĩwa na kĩkalo na ala maĩ ayumbe ma tene kuma kyamanĩ kya Jubilee kũya, kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ nĩweew'ana kũthũkũma na silikalĩ, kana nĩmeew'ana kwĩthĩwa maithũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyathũkũma ene nthĩ na maivikĩa kwĩthĩwa namo mayunĩka. Na ĩndĩ ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩ vamwe na Sabina Chege, Kanini Kega, katĩ wa ayumbe angĩ kauta ala maĩ kyamanĩ kya Jubilee. Namo amũika kuma sub-kauntinĩ ya Mũtomo kũya kauntinĩ ya Kitui nĩmeethĩwa kana mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ĩkundi yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Sweden Mũtomo Project International kwambĩĩsya sukulu wa kũkĩlya inengo wa Talent Academy kĩsionĩ kĩu ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa amũika na kũmavetangana na mĩtuo kana mĩtuo mĩthũku, vala wingĩ wa amũika wĩthĩĩtwe waĩte kumana na kĩla kĩũkonanw'a na kwĩthĩwa mayĩkala mana vala mena ĩvuso ya kũkwata motao o vamwe na kũkĩlya inengo syoo kwĩsĩla mathaũ ma mũvĩla. Nĩ Talent Academy nũndũ twĩna arts na twĩna sports. Sasa nye ngũneenea especially sports, twĩna imwana, that is boys, sya under 14, under 11 na under 17. Na yu it's a plus nũndũ syana sitũ nĩ talent yoo nĩ growĩte, na nũndũ pia nĩtwĩkĩtwe capacity building ya coaches. Twĩna kĩla team ĩthĩaa na coaches. Aya, girls the same, under 16 na under 13, na kĩla category ĩthĩaa na coach woo. Na isu syonthe ithyĩ coaches asu monthe nĩ qualified. Nĩtwatwaiwe twanzĩe na capacity building, twanzĩa na capacity building, twavundĩswe syĩndũ syonthe, wĩse kwĩthĩa nũndũ twĩthũkũmana na syana, syana sitũ syaĩlĩte o violate kana syavukwa twĩ nasyo. Nithyĩ twaĩlĩte kwĩthĩa ũndũ tũtavasw'a coach nĩ mũsyai, nĩ mother, nĩ father, nĩ mentor, nĩ kĩla kĩndũ. So nithyĩ tũkũnaa syĩndũ isu, na syana syaĩlĩte kwaya mokonĩ maitũ. Majina ni Samuel, nachezea timu ya Mutomo Academy, niko under 13, na nilipoingia hapa kwa hii Mutomo Academy nimesaidika sana, nimefunzwa skills nyingi, na nikikuwa mkubwa, after 5 years, nataka kuwa nikichezea timu kubwa kama Liverpool, Tottenham, Chelsea. Nikipata skills, nikirudi huku manyumbani, nitakuwa nikifunza watoto wengine wenye wako huku manyumbani. Nachezea timu ya Sweden under 13B. Nimefunzwa skills nyingi huku. Hadi mpaka nyumbani hata siko idle. Kila saa tu niko busy. Expectation yitũ nĩ twanzie ũthaũka leagues na tournaments. Why leagues na tournaments? Leagues nĩsikatwĩkala na syana sitũ o twa train, tũi twa benchmarking, tũmanya kana nĩsimanyie kana syĩnamanya. Na kũu nĩ tweteele twanzie o register katika FKF League, na pia nĩtũ register katika tournaments, nĩtũthaũkaa friendlies. Lakini yu ligi ĩsu ya FKF ĩna nzĩa. Andũ aa maitũ ma under 17, nĩ tũ prospect ĩla ĩna launchiwe Chapantimba, nĩmo, nĩ tũ register na nĩmo participate. Na pia league ya FKF nĩ tũma register pia ma participate. In future, ithyĩ twenda twanzĩe ũkuza talanta kuma vaa Mũtomo tũthosya internationally, nũndũ syana itũ syonthe twĩ na contract nasyo. Kwoou ithyĩ twĩkesa player akauma vaa, endeka nĩ club kĩ within Kenya, tũmũnengane on loan, bado e witũ. Kwĩsa kwĩtha haki nĩ ithyĩ twĩ na haki syake. Na esa kwendeka nĩ club kĩ nza wa Kenya, nĩvo tũkalikaa biashara, na kwĩtha no tũmũ release. Of course, kĩu twa release player ũsu, ve mbesa ila syĩtawa development fee, na development fee ĩsu sikasyokaa vaa tũkwendeea kwĩka kyaũ, kũkuza more talents. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Na ĩndĩ kwa ala mũendee ũtũma maũtũmani menyu kwĩsĩla nzĩa ya Facebook, nĩona Mũlandi ambĩte twĩ vamwe mpaka mwisho. Paul Kilo akambĩa watinda ata masĩ vilingi wa maũvoo Machakos mokĩte nesa. Faith Mwendo akasya Kenya Israel mĩtambo yĩ sawa vyũ, na ĩndĩ ũla ũngĩ nĩ Mũlandi akambĩa maũvoo mokĩte nesa nthei. Agnes Mutwi akasya Dadaab tuko pamoja sana, na ĩndĩ waĩtye sukulu sya CBC ni stress tupu. Kenyatta ambĩte twĩ vamwe kuma ngalĩkonĩ sya Kĩkwasũnĩ Matilikũ ena Jeremiah Nundu kauntinĩ ya Makueni. Jackson Kĩmeu akambĩa I'm right here with you over mawĩa, mavia meu bodaboda stage, tuko pamoja. Sila Kĩmeu vice chairman, kethekai sana. Haya, ũla ũngĩ nĩ Agnes akambĩa mĩtambonĩ, na ĩndĩ akasya asyai maeke ũkwĩthĩwa. Kaka MCA akambĩa masisyo Kĩmau twĩ present, na ĩndĩ ũla ũngĩ nĩ Mũtheu ambĩte Makueni tuko pamoja. JMK Mwende akasya kila saa mdomo na kazi. Nimezoea sana kununua watu na neno kazi. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũtũmani ala twĩ namo kwĩsĩla nzĩa ya Facebook kwa oyu. Twamba ũsema ũthyũmũo witũ wa kelĩ, tũisyokethya twĩ na maũvoo angĩ makonetye mathaũ. Ĩkala mĩtambonĩ. Ũteti nĩ kwĩvũavũanĩa kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before. We are one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kula, nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ Mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaitũ, ekai ũmũnthĩ twĩsye ũwau ũmwe ũkwataa syana sitũ tũwĩtaa meningitis. Meningitis ĩtavya ĩsyĩtwa ya Kĩkamba. Ateo nĩ ũwau ũla wĩthĩawa ũnyaĩĩkĩte ũkalika nthĩnĩ wa w'ongo. Kauma nthakamenĩ, kana kauma vala umĩte ũkalika nthĩnĩ wa w'ongo. Na mũno mũno, ũwau ũũ ũkaa na ndalili sya mũthemba kana mawonany'o meana ũndũ mũna. Kya mbee, kana ĩkethĩawa na ũvyũvu mwingĩ, wĩthĩa ũvyũvu ũsu ndũkwĩw'a ndawa wanengwa. Kya kelĩ, tũla tũnene twambĩĩa kwasya twĩũmwa nĩ mũtwe, twĩwae mũtwe, na mũtwe ũteũvoa, na mũtwe wũkaa nĩ kwĩthwa w'ongo nĩ wĩ na ũwau, na nũndũ wa ũwau ũimba, na nũndũ wĩ nthĩnĩ wa kĩkuu kĩtatonya nini kũ expand, then wĩthĩa nthĩnĩ wa, nũndũ wa kwimba kuku, kwongela pressure nthĩnĩ wa mũtwe, na nĩkyo kĩtumi mũndũ asya ewa nĩ mũtwe. Kya katatũ, amwe nĩmatonya kwasya tũla tũnene kwasya kana nĩtũkwĩthwa na thĩna wa kwona, ũkethĩa twana tũkĩa tũikwona nthĩ nesa kana metho nĩmeũkĩa sua. Meningitis nĩ ũwau ũiitawa vandũ ve ĩvinda yĩasa, nũndũ walea kũiitwa nesa wĩ mathĩna maingĩ. Kwa kawaida tũitaa syumwa 2 kũvika syumwa 3. Kwoou emphasis nĩ kana kana konthe kena ũvyũvu kateũthaũka, kaendee na kũtũlwa, nĩkaĩle ũtwawa sivitalĩ na kenda sivitalĩ nene kwa mĩtũkĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩkaenda kaisuisw'a nesa, nĩ kana etha nĩ ũvoo wa meningitis wĩthĩe nĩyaitĩka ũndũ yaĩle kwĩtĩka. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Nthĩnĩ wa mathaũ ma FKF, timu wa Ulinzi Stars nĩwumie draw ya mbao 1 kwa 1 na timu wa Kenya Police liginĩ ya mũkondo wa 31, mathaũ ala mathaũkiwe kwĩ ĩyoo kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Naw'o timu wa basketball wa Kenya Ports Authority nũkimie ũla wa Equity Bank basket 62 kwa 53 nthĩnĩ wa mathaũ ma finals sya basketball, mathaũ ala mathaũkiwe kwĩ ĩyoo kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ndio unaona wamekuja, walijua kwanza matokeo hawana. Walijua matokeo hawana, lakini baada ya kufunga, Etyang kufunga lile goli liliwaleta kwa mchezo na wakajiamini kuwa wanaweza. Dakika 10 za mwisho nasema kuwa wamecheza wasting time, wamejaribu, maanake washapata goli moja. So tactical, but kitu naweza sema first half, Police walikuwa na upper hand. Walianza vizuri, but nashukuru boys wangu, tumejaribu ku maintain, tumewa contain the first 20 minutes. Then ukiangalia ball first half ilikuwa yao, second half imekuwa yetu. So it was a game when first half you don't utilize your chance, second half you pay.